serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić na kolację pyszną zieloną pastę do kanapek. Także dzisiaj mamy na kolację kanapki i już Wam mówię, jak zrobimy tą pastę i co nam będzie potrzebne. Potrzebne nam będzie około 40 deko. Ja mam mrożonego bobu, ale jeżeli Wy macie niemrożony, to też może być. Najlepiej, żeby był to bób młody, bo wtedy oczywiście pasta wychodzi najlepsza. Do tego będzie nam potrzebny sok z cytryny, ale oczywiście nie z całej. Jeden ząbek mały czosnku, jedna mała szarlotka, awokado, jedno duże lub dwa małe, sól, pieprz, dobra oliwa z oliwek, taką jaką po prostu lubicie, szczypiorek i 2 łyżki fety. Ja fetą będę posypywać kanapki. Nie będę dawać do pasty, ale do posypania kanapek, ponieważ bardzo fajnie podkręci smaki. Można oczywiście dodać, położyć też inne warzywa na kanapki. Ja jak zawsze pokażę Wam, jak wyglądają moje kanapki i jak będziemy jeść kolację, jak się prezentuje kolacja na talerzu. Także zaczynamy od tego, że będziemy gotować bób. Od zagotowania wody, bo ja mam bób, patrzcie, widzicie, że jest mrożony. I tak, młody bób gotuje się około 5 minut. Im starszy, tym będzie to troszkę dłużej. Także ja nastawiam, dodaję do tego takie małą łyżeczkę soli. O, mała łyżeczka soli i będę gotować. Trzeba po prostu sprawdzać, bo nieraz się okaże, że nawet taki malutki bób też potrafi być stary. Także gotujemy minimum 5 minut, a najwięcej może być to nawet i 20 minut. Zależy od tego, jaki bób mamy. Także widzę się z Wami za jakiś czas. Mój wygląda, bo im młodszy bób, tym bardziej taki będzie ładny, zieloniutki. Im stary, on ma troszkę inny kolor, robi się taki bardziej brązowy. Przyszykujmy sobie od razu miskę. Ja do tej miski wrzucę 2-3 lodu, żeby od razu wyjąć bób i przełożyć do lodowatej wody. Mam tutaj zimną wodę z takim lodem w takich plastikowych patyczkach. Fajnie, bo on jest wielokrotnego użytku. Bób gotował się 6 minut. O. Bo nasza pasta do chleba ma być zimna, a teraz się ostudzi. O. Kolorek ładnie zatrzyma, zielony. Mój bób jest młodym bobem, także fajnie, będzie smacznie. No wiadomo, im starszy bób, tym jest mniej smaczny. Po 2-3 minutkach każdy bób musimy obrać ze skórki. Także widzimy się, ja już jak on troszkę mi przestygnie tu w tej wodzie i obiorę go ze skórki. Bób obrałam. Tutaj pod spodem jest ręcznik taki ten papierowy złożony, żeby, bo on był troszkę, wiadomo, bób jest troszkę mokry, bo się gotował, żeby on po prostu obciekł nam z wody. Do innej miseczki będziemy dawać nasze awokado. Fajnie by awokado było bardzo dojrzałe. Ja będę rozdrabniać i awokado, i bób widelcem. Ale można też do tego oczywiście użyć blendera. Byle, uważam, nie blendować za bardzo długo, bo wtedy bób robi się taki bardzo mączny, taki smak ma. Więc ja wolę zrobić to po prostu widelcem. Jeśli nawet jakieś malutkie grudki będą, mi to nie będzie przeszkadzać. Ale wybór należy do Was. Do awokado dodajemy 2-3 łyżeczki soku z cytryny wyciśnięte, żeby nam nie ściemniało. No i też doda smak. I tak jak mówiłam, ja podziabię widelcem.
awokado już podziałałam. Dodajemy tu łyżkę dobrej oliwy. Ja mam oliwę z oliwek. O. Najlepiej taką, jaką lubimy. I będziemy dodawać nasz bób, najlepiej w takich małych porcjach i też będę właśnie rozdrabniać widelcem. Jest młody, mięciutki, także zrobię to, o widzicie, dość szybko. Już rozdrobniłam, nawet jeżeli jakieś kawałeczki zostaną, to ja po prostu tak wolę, żeby tak było. Tutaj dodajemy jedną malutką pokrojoną, bardzo drobniutką kostkę szalotkę i przecisnęty mały ząbek czosnku. Dodajemy sól i teraz tak, dodajemy ile soli. Jeżeli dacie trochę tutaj fety, feta jest słona, bo można dodać oczywiście, ja może troszkę dodam, troszkę zostawię na przystrojenie kanapek. To feta jest słona, więc wtedy wiadomo dodajemy mniej soli. Gdyby okazało się, że wasza pasta jest za sucha, dodajcie troszkę więcej oleju, którego lubicie. I biały pieprz, żeby ładnie wyglądał, ale żeby też było troszkę pikantnie. Gdy już żeśmy porządnie wymieszali, musimy teraz spróbować, czy nie potrzeba więcej pieprzu albo soli. Jeżeli nie, ja już spróbowałam, u mnie jest, a w sam raz dodaję tak bardzo drobniutko pokrojony szczypiorek. Możecie dodać koperek, pietruszkę, jeżeli nie lubicie szczypiorku. I pastę mamy gotową. Świetna pasta na śniadanie, świetna pasta na kolację. I słuchajcie, bardzo fajnie też pasuje, jak przykładowo przyjdą do was znajomi i przykładowo można posmarować tą pastą też krakersy. Także jak wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Smacznego! Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, a nie opuścicie żaden fajny przepis. Także do zobaczenia. Pa, pa!